Tangon yan, mayo pa or wara pa si partner, ang aram ko, naka-check-in siya sa sarong room, napigdadaran siya kan mga cake sa kaburak. Kaya day pa siya nakakabalik digdi. Kaya sulo mo nakita mga tugang, ako po ang sa indong lingkod, Mr. Siram Joshua Martinez. Sabay-sabay kita digdi sa programang Tabang Ora mismo, kang ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa. Bueno, tamartes mo yan, pero wala muna kitang tabang legal. Huli ta may espesyal kitang pag-uurlayan ngunyan. Kaiba siyempre, ang sa tuyang pinaka-espesyal man na bisita. Yan, Ngunyan po, napagkaldaw ni Martes, makakaibanan ta. Si Ma'am Sally Luces, kan ako Bicol Party List, siya po ang tagapagtaram and Media Relation Officer, kang AKB Party List, katabang na kasurog pa. Pag-uurunan ta ngunyan kung ano po ang mga pinagigibo na mga programa, mga latest project, asin kung ano pa ang mga pinagkakasibutan kan ako Bicol Party List. Ma'am Sally, masiram na hapon po sa imo, tabi. Masiram na hapon sa imo, Sir Joshua, and masiram na hapon din po sa gabos na mga nag-aantabay sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Sardico. Una ko nga ni English kita ngunyan, maray nga ning pinabikol sa nakita ngunyan. Alright, aram ko na labi ka bising maray kan sa tuyang party list, katabang nakasurog pa Ako Bicol. Kumusta ining sa programa nindong Tabang Edukasyon? Ano ang mga latest ngunyan? Well, ganyan sa Tabang sa Edukasyon program, kung sa indong nababalitaan, nagpapalista po ang Ako Bicol Party List, nagkakaigwa po mga listing para sa educational assistance, as in nagkakaigwa man ng mga orientation sa mga gustong maka-avail kang educational assistance sa iba't ibang probinsya kang Bicol Region. So, sa ngunyan, lista muna po. So, ongoing pa ining mga pagpapalista? Yes po, ongoing pa Pwede po. pang magpalista ngunyan anytime? Ongoing sa mga coordinator po. Kaya kung gusto nyo pong maka-avail, dapat po coordinate ka mo sa samuyang mga coordinator. So, hanapon lang ninda, halimbawa, pwede tang mapangaranan, Ma'am Sally, ang mga coordinator ta, syempre, nagmamati ang mga kababayan ta sa Bilog na Bicol. Halimbawa, sa Camarines Norte, si isa yung nahanapon Sa ninda. Camarines Norte, hanapon nyo po si Mr. Raymond Prado. Sain po siya pwedeng makuha? Sa, atubangan po kang Camarines Norte Provincial Hospital, ang opisina po kang Ako Bicol Party Ayan. List. Sa Camarines Sur, si Sa isa man po Camarines ang Sur hanapon, po, asin sain makukuha. Tulo po ang hahanapon nila. Tulo. Tulo. Kasi tulo po ang... Maiwas kayan Camarines Sur. Yes po. Igwa kita kayang coordinator sa partido. Yaon po ang sa tuyang coordinator si Bong Magtanong. Ang opisina po, yaon po sa Goa. Ay, hindi Camarines. sila mapapasala dyan. Hanapon lang nila si Bong Magtanong. Ipagtanong-tanong lang nila. Opo. Wag Kung mahiyang saan magtanong. matatagpuan Si Bong Magtanong. At wag silang mayang magtanong kay Bong Kay Bong Magtanong. sa Goa. Sa Goa. Ayan. Goa, Camarines. Sa Rinconada. Sa Rinconada po, yaon po ang samuyang Tita Ellie Calisura. Sa Mayunep po, ang opisina. So dati yan na Miss Bato Camarines Sur? Opo. Oo. So dati po bagang soldier. Oo. Tapos nahulog sa makeup kit. Oo, yan. Kaya ito po, siya si Ellie Calisura. And sa Camarines Sur, sa proper, may proper ba? Sa Naga. Sa Naga. Pinakasentro. First, second, third district, si Gerson Alvarez. Hanapon nyo po sa Naga City Hall, PWD Building, second floor. Ayun, opo. Ayun Sa Sorsogon naman, si isa yung Sa hanapon. Sorsogon po, ang hanapon nyo po, si Choboy, Efren Guab. Ang opisina po sa sentro kang Sorsogon City. May, may paskil man po ang opisina. Sa Masbate. Sa Masbate po, yaon po si Miss Rodeo, si Mark J. Cervantes. Ang opisina po sa may Barangay Nursery, sa may harap po kang Nursery Elementary School, Masbate Ayan. City. Sa Catanduanes. Sa Catanduanes po, si Mr. Bongo, ang bongo ng Catanduanes, Virac. Sa may Moonlight, Virac, Catanduanes. And po, syempre, opisina. digdi sa Albay. Siyempre po, digdi sa Albay, ang satuyang coordinator, si Mr. Ray Calios. Ang opisina po kang Ako Bicol, yaon lang po dyan sa second floor. Digdi pala, sa Embarcadero, second floor. Okay. So duman po sa mga magpapalista, Ma'am Sally, na mga estudyante na gustong mag-avail kan educational assistance na maduman sa mga coordinator, ano po ang sa indang mga dadarahon? Ipapalista lang po ninda ang sa indang Mayo pa sindang mga wala requirements man na dadarahon. pong dadarhon kasi kaipuhan, sinda po ay magre-register. Kasi sa tuya po na focal for educational assistance, si Miss Eda
Rose Kilatan Flores. Na may kapandok digdi sa studio. Opo, dahali sa tios na pamilya, naging scholar ng Ako Bicol, nakapagtrabaho sa Ako Bicol, ngunyan, maray na ang buhay. Yan ba sa mga maabil ng educational assistance na gustong magrani sa Ako Bicol, ano pwede dyan sa mga gustong mag-adal sa Ateneo de Manila o sa Harvard University sa Amerika o sa mga public school lang? Ang educational assistance po, ini po pwede sa pampubliko, sa state universities and colleges, and pwede din po sa pribado, Sa pribado, sa ayun. private. Pero kung sa Harvard, pero ano na yan? Dahil kayo ba? Garo na yung makatotohanan. So, digdi lang po sa Bicol region Ayun. na gusto mag-avail kang educational assistance. So, yan, magayon na announcement ni Ma'am Sally. So, gabos na mga interesadong mag-avail kan educational assistance kan Ako Bicol, party list, magduman lang kamo sa mga coordinators na nabanggit ni Ma'am Sally sa mga probinsya, asin dyan sa mga distrito sa Camarines Sur, pwede pa kamong magpalista. Linawon ta lang po, Sir Josh, kasi baka magkaigwa kitang confusion. Ano Yeah. po? Kasi po, di ba, ang DSWD sa Alam mo na, ngunyan, ini pala na pagpapalista para sa ina semester ini. ini po is for Kasi what? nagpuuna, di ba? Opo, is school year 2022 to 2023. So kasabay pa ining semester First na yun? and second Ayun. semester po, yan. Ito bigbabanggit mo na DSWD. Opo, kasi baka po kaya magkaigwa kitang confusion. Kay Iba po, man itong educational opo, assistance kan DSWD. iklarado ta lang po ha, iba po ang pagpapalista sa DSWD kasi igwa man po sinda kada Sabado. Ano po, dakulon kaya So iba ito sa programa iba kan po Ako ito Bicol. sa ano, kung halimbawa po nakapagpalista ka mo sa Ako Bicol Party List, dahil na po kamo magduman sa DSWD. Bawal magdubli. Dahil po kita pwede So, halimbawa, magdubli. nakakuha na ako sa DSWD, gusto ko pang makadubli, maduman ako sa Ako Bicol, dahil pwede. Dahil po pwede. Or other one, nahali ka na sa Ako Bicol, maduman ka sa DSWD, dahil pwede. Dahil po pwede. Okay. Ma'am Sally, may kwan pa kamo. May programa pa na nagdi-distribute kamo kay mga face mask, face shield, alcohol sa mga eskwelahan. Kumusta ini? Pirang eskwelahan na ang nadarahan nindo kay nin pirang ribo na po na face mask, face shield sa alcohol ang nadarahan nindo. In fact, sa puon, kampong puon po kang Ako Bicol Party List. Takulo na pong natauan ka mga face mask, face shield, alcohol, ang Ako Bicol Party List, kada po igwang brigada eskwela. So, ngunya na taon po, sa pag-iikot mi, naka-apat po kami last week. Sa mga nainot pa pong mga weeks, nagtaon naman po ang Ako Bicol Party List. Pero banggiton ko lang po sa mga dinuman mi na nag-request po ang Hacienda Elementary School, San Miguel. Sa Tabaco. Pero since ini po isla, daimi na po inipigduman. So ini po Pinadaran nindo sa Baruto. Day po, drop off lang po sa sarong eskwelahan sa San Roque Elementary Ayun. School sa Tabaco. As in, ang Basud Elementary School, ang Tabaco Northwest Elementary School, and San Roque Elementary School. And igwa po kami mga naka-line up na mga request po kaya dyan sa Brigada Eskwela na dudumanan mi po, arog po kami Santa Magdalena. Gusto ko pong iapot yan. Gustong sabihin, may mga masunod pa. And what if may mga principal po na gusto pang mag-request? Ipadara lang po ninda ang sa indang request sa opisina kang Ako Bicol or mag-email po sinda sa Ako Bicol. Pwede man duman sa mga coordinators. Yes po, pwede po sa coordinator. Pero kung gusto po nindong makadirekta po, igwa po na email address po ang Ako Bicol. akobicol_partylist@yahoo.com. Yan na mga eskwelahan na pigdadaranin do Ma'am Sally kan mga face mask, face shield, alcohol. Ano yan, titapod gabus ng mga estudyante sa sarong eskwelahan? O may limited numbers na? Nagkataon po itong gabus na nadumanan mi po, gabus tapod po ang natapod nindo. Opo, kasi itong sarong eskwelahan, ang estudyante 74 students. So dinarami po 240 packs. So kabali na po duman ang mga teachers. And bastante pa ang saray-saray nindong mga alcohol face mask sa kapisel duman sa mga nagdanangog na baka gusto pang mag-request. So iba po na ang pigbaranga-banga mi na po ito at igwa pa po kaming mga naka-line up for brigada. Ito po kasi igwa pa kaming mga seedlings, igwa pa po kaming mga garden tools para po ito duman sa gulayan sa paaralan. Naka-line up po ito for Camarines Sur. And may dudumanan man po kami na tatawan po mga books sa Ligao. Sa Webes po, naka-schedule po kami for Ligao. So, books distribution. Kaya palan busy ka mo Ma'am Sally, nahiling ko sa social media nindo, personal at saka social media kan Ako Bicol and ni Congressman Saldi ko na talagang kung sain-sain ka mo nakakaabot para magdara ka ining mga asistensya ini sa mga eskwelahan. Totoo po yan. Kasi po, ang programa ng Ako Bicol, kumbaga,
nakaprograma, nakakalendar na, masunod na lang po kami. So, lakop sa anong na yes, probinsya kan opo, Bicol Region. totoo po yan. Okay, mga tugang puputulon tangunan istoryahan ta with Ma'am Sally, ta may mga gusto pa kita na ihapot sa iya, partikular sa pagbabalik ta, pag-urulayan taman ang preparasyon kan Ako Bicol. Taron nindo ang Ako Bicol pirming kaintra ini mga tugang sa pagpreparar and may mga aktibidades ini manungod sa Peña Francia Festival. Tamadali na baga ang kapiestahan kan mahal na ina Nuestra Señora de Peña Francia duman sa Naga City. Sigurado ako may mga programa dyan ng Ako Bicol. Aramon tayan sa paagi ni Ma'am Sally. Bago ko balikan ang hapot kay Ma'am Sally, nagpapabati naman ang masugid na parantabay, astillero sa Kagulundrina family. May nag-text pa di Ma'am Sally. Nata ta face mask, facial alcohol sa nampig papanao. Daing supply na napkin ang Ako Bicol. Napkin. Oo, siguro. So, napkin. So, Sanitary napkin. Yan. Dahil pa kaya kitang sponsor. Ang bida kay ni pag pinaunran nindo yung napkin, pati panty liner may umagad sa Ako Bicol. Hindi, actually, kaya, Sir Josh, mga the last brigada kasi na naunman talaga po kami kin sanitary napkin. Kaya mampalan. Oo. Kaya mampalan may nagapot. Nanao talaga palang kamo. Nanauman po talaga kaming napkin. sanitary napkin kasi po, igwa kitang nakuha ang sponsor. Ayun. Wala pa kamong nako ang sponsor manungod sa brief. Ta ako medyo nagkukulang-kulang ng brief ko eh. Wala pa? Wala pa. Okay, di bayan ta na muna yan. Wala pa mampalat. Ngunya naman, Ma'am Sally, pag-urulayan ta ang preparasyon kan Ako Bicol Party List, paghanda nindo bilang partisipasyon sa madali nang mag-abot na kapiestahan kang Nuestra Señora de Peña Francia, ang patrona kan Bicol Region. Viva la Virgen, viva! Kumusta? Ano ining preparasyon kan Ako Bicol? Anong mga aktibidad ang kasabay kan kapiestahan na ini duman sa Naga na may partisipasyon po ang AKB? Well, nagkaigwa po ang Ako Bicol Party List Clean Up Drive sa Naga River. Kang Sabado po. Kan Sabado, nangyari na. Nangyari na po ng Sabado. Kaya O kasi duman pigigibo so Fluvial procession. Opo. Maugmahon po kami sa party kang Ako Bicol Party List kasi for the past 2 years, nadai po kaming clean up drive O dahil sa Naga may River. pandemya. Yes, dahil sa may pandemya. So gusto mong sabihin, 2 taon tita Sally na day namang piglinig-linigan yan. Iyo po. Dahil kami nakapag... Uy, dakulo ng water lily, nakrabing basura. Opo. Magayunan po kasi kami very excited po sa Ako Bicol kasi aram mo man po, 'di ba, na ang sa tuyang mga congressman, mga deboto ni Yes. Ina. Oo. So yan po sarong commitment, saro po yan na Ano ang mga kasabay nindo? Sisa yan mga kasabay no diyan sa clean up drive. ang kasabay mi po diyan ang Philippine Army, ang Bureau of Fire Protection, ang Philippine Navy, mga reservists po sinda, at so Philippine Eagles Club. Yaon po duman nag-participate. As in, itong mga educational assistance beneficiaries kang Ako Bicol. Nagtarabang. Opo, scholars sa TESDA kang Ako Bicol Party So List. naglilinig ka mo po duman sa Danlugan ni Ina, duman sa Piga Babaan, Opo. hanggang duman sa may pasiring sa Basilika. Opo, naglinig po kami duman sa may Danlugan. Tapos so kaya kasi ang alangkaw po sa tubig sa Pirang sa salog. tuniladang basura ang nahakot kan mga naglinig tabi dito sa grupo kadako na. Iyan po, kadakol po na nakuhang talagang basura. Natipon-tipon for 2 years na dahil naglinig. So ako Bicol. Every mga last week of August, Saturday, ang Ako Bicol, panata na po yan na maglinig sa salog. Commitment po yan. Nya Aram mo mangyayari naman, sa pluvial mga pizza 17 po. Oo. Baka September mati na 17. naman. Dahil ka mo mautro. Ang po kasi, ang pag nagpa-Fenya Francia, perming nanginginot ang Ako Bicol. Tapos ang LGU po, Doon diretso na sana. Gulpi Opo. man ang mga Gulpi po yan. nagpapartisipar. Panata po kaya ninda yan sa paghanda sa pista. Ayun. So maliban po digdi sa clean up drive, ano pa ang mga nakatagama or nakatalaan na aktibidad pa kan Ako Bicol diyan sa Peña Francia Fiesta? So, sa Peña Francia Festival, mag-suporta po ang Ako Bicol sa Nego Show sa SM Naga City. Kung saan po, duman gigibuhon so Regional Grand Finals ng Urugbahan, Karantahan, Asin, Tarabangan, Special Edition. It is a special edition kasi from season 1 to 7, tas so season 8 na-stop because of pandemic. So mga nanggana po duman sa semifinals, na dahil nakaabot sa grand finals, yun po ang magiging, kung manggagana sila sa semifinals, sa Sabado na po yan, September 3.
So magagana po duman, ma-represent for adult category at libre sinda Saan po yung nagigibuhon? sa SM Event Sa Center. September 3 na. Hindi po, September 15. 15. September 3 semifinals. Semifinals. Wild So, ang card. finals sa 15. Opo, sa Yun. 15. And then, September 17 po, fluvial procession na. Ang Ako Bicol Party List po, mananaong mga libreng tubig and Wow. libreng t-shirts Oo. sa mga devotees. So, mananao ka mo ng libreng tubig para duman sa mga deboto na medyo napapaha. Opo. Plus t-shirt na medyo durumog na ang mga Durumog bado. na. Opo. O, pirang ribo man na tubig yan, saka t-shirt ang ipapanao po nindo. Ang mga ano po yan, mga labi gismil po Wow. na mga tubig. O, tubig. In t-shirt, T-shirts po, nag-prepare po kami mga 2,000. 2,000. Apo. Mayo yan nakaibang short. Pwede mo man dagdagan. Okay. So, maliban dyan, Ma'am Sally, sa mga pinag-urlayan ta na mga programa ka na Bicol na pinagkakabalan nindo, baka may mga importante kang announcement or paisi sa publiko, paisi sa mga Bicolano, kan Ako Bicol. Please go ahead, Ma'am Sally. Yes, abangan nyo po ang Urugmahan, Karantahan, Asin Tarabangan. Suportahan nyo po ini sa maabot pong September 15 sa SM Naga City. Magdaralan po kamo para mag-ugma po kamo kasi ini po saro ining variety show, makakahiling po kamo ki mga talents na mga Bicolano. Asin bako lang yan, mailing nyo man din po si Aurelius the Magician. So idol ko yan. Yes. Na nag-Pilipinas Got Talent, nag-America's Got Talent pa. Opo. Oo. And as announce ko lang po na open po ang Ako Bicol for the listing sa Kasalang Bayan para sa No rin yan. October 29 po, naka-schedule po yan sa Sorsogon. So mga taga Sorsogon lang muna. Sorsogon, opo. Okay, October 29 may kasalang bayan sa Sorsogon. Opo. So pwede na sila magpalista. Palista na po Anapon kasi lang kulang nila pa si Mang kami. Boy. Opo. Alias Boy Guab. Nagtao pa lang po kayang 14 couples si Chokboy. So, Pirahan kaipuhan mo mi pa lang. po ki anom na couples. Baka may anong pa dyan na day kasal sa Sorsogon, magpalista na kamo, libre yan. Libre po. May patihanda yata libre. Libre po. May pakuwan pa, may pakimkim pa gayon. Opo. Yugod. Hali sa imo, sir. May pabagas pa. Opo. Talagang matindi. Yan sa Sorsogon. Yan paano man digdi sa Albay? Abangan. So, Opo. igwa pa, kadakol pa. Siyempre, abangan Sige, po natin. Dakol akong mga padihon na medyo gusto magpakarasal na, medyo sawa na sa pagkasultiro, di magpalista na lang dyan. Or so iba medyo gadana so agom, gusto mag-agom grabe. Pwede man dyan. Pwede. Ano pala ang mga kwalipikado niyan sa nagpapalista sa Kasalang Bayan, Tita Sally? Ang qualification po digit Sir Josh, dapat day mi lang i-accommodate itong nag-live-in ng 17 years old so below. Ang dapat yung minor de edad. Opo. Day Dapat pwede. po nagsama ka mo at least legal age ka na. Tas 5 years po kamong nag-ibahan. Halimbawa 60 years old ka na, nakaibanan mo man so bata mo na 60 years old naman, kaya 65 na kamo niya. Mga 5 years na kamo nag-ibanan. Dapat 5 years na nag-ibanan. Na day nakakasal. Opo. Yan paano kung mga 3 years pa sanday pa qualify? At least 5 years. 5 Kasi years. Kasi aning programang ini, kaya may Kasalang Bayan, tas so mga nag-iribanan na mag-partner, na haluyo ng panahon day nakapakasal tading panggastos, iyo yan ang pigtamanan Ayo ka na po. Bicol. Tsaka pigdi-discourage na so kaka-live-in lang. Nata, sir. Kasi baka mamaya... Magbago pan isip. Yes. Kasi... sayang kang pagugum ka na Ako Bicol kang pakimkim baad magsuruwayan man sa Opo. nakamo. So first month sari pa sana na magbata. Day yan pwede. Day pwede. Kasi Sir Josh, i-share ko lang sa Indo. Based from our experience, na nakapirang Kasalang Bayan naman po baga kita. Pwede man na parehas lalaki magpakasal day dyan. Day po. Day kita dyan nag-ano po. Sir, kasi igwa na pong nag-aapot sa kuya paano magpaanal. Kaya we discourage po. Baka may programa na Ako Bicol Analang Bayan. May Kasalang Bayan nga ni. I-suggest mo na lang. So Kasalang Bayan, mainod sa Sorsogon, pero abangan nindo sa ibang mga probinsya. Apo. Abangan nindo sa ibang mga probinsya, mangyayari man yan. Opo, mangyayari po Di yan. bungga kaya ay, mga kwan baga, yung mga ang apod kayo ng mass wedding. Mas wedding. Mass wedding, sa iba, ordinaryo ang mass wedding, pagka-wedding, bala na kamo, suruay-suway, iniiba. Pag nagpakasalan Ako Bicol, may handaan. May prenup ka pa. May prenup pa, may handaan, tapos ang ninong na Bigatin. si Congressman Saldi ko mismo, ang ninong, saka si Congressman Jill Bungalon, Opo. ang ninang, taga Ako Bicol man, kumbaga, si Ma'am Sally, si Ma'am Che, may mga pakanya-kanyang pakimkim pa eh. Oo.
Kaya purtining maray, dahil nakamong gastos, may handaan pa. Pero dahil nakamong mangimbitar kikadakol, medyo limitado man sa handa. Ayo, maraot mananggad pala na dangugon ang kasalan, medyo okay pa. Pero ang analan bayan, medyo ibang dating. Garong lubot na di. Okay, so Ma'am Sally, salamat na maray sa pagbisita po digdi sa programa. Na-update kami. Uy, may gwapa ka mo. Abangan ko ito. So, ako Bicol Cup. Opo. Kuya nito, pa-shoot ng bayan. Pa-shoot Yung bagay ito, itong ako Bicol Cup. Basketball. Pa-shoot ng bayan. Taiguang kasalang bayan, di pa-shoot ng bayan. Okay? So, Ma'am Sally, thank you so much sa ikakaya, pigparahanapan mo ako eh. Salamat, Ma'am Sally. Mabuhay ang Ako Bicol Party List katabang nakasurog pa sa panginginot ni Congressman Saldico at ni Congressman Jill Bungalon and ang bilog na Ako Bicol team. Thank you so much, Ma'am. Welcome po, Jos Mabalos. Ayan. Si Ma'am Sally kaya, nagparahanap. Bueno, dyan na po nagtatapusan sa tuyang programa ngunya na aldaw mga tugang. Piga-imbitaran migraray, so may mga problema dyan, medikal, o may problemang legal, magdigdi lang po kamo sa Action Go Center, sa ground floor kaning Barkadero, may mga staff po digdi, nakakaurunong kamo para maaraman ang sa inyong problema, and maaraman kung paano kamo tatabangan kan sa inyong sadiring party list, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Mayo pa si partner, baka sa aga lamang maulian na. Ako po ang sa inyong lingkod, Joshua Martinez. Salamat kan sa inyong pagantabay. God bless Bicolandia. Mabuhay!